Malawi, dziko lokhathamira ndi chikhalidwe komanso magulu osiyanasiyana, koma akatswiri ake oyimba amadziwika kwambiri ndi kuyimba nyimbo za zamba zobwerekera m'mayiko ena, kuphatikizapo amapiano, Afrobeat ya ku West Africa, reggae, hip hop, dancehall ndi zina. Kodi zobwerekera zambazi zinakhazikika bwanji mdziko muno? Factory 265 Media lero yakumana ndi mkhalakale owulutsa mawu mdziko muno yemwe wakhalanso akutsatira kwambiri zoyimbayimba za mdziko muno kwa zaka zambiri, ndipo tinafuna kumvetsetsa kuti kodi zimenezi zinayambika motani. Ngati ndinu alendo pano pa Factory 265 Media, pangani subscribe komanso like kuti mavidiyo athu musamawaphonye. Poyamba ndinene kuti ine dzina langa ndine Samuel Malunga Doti. Ena akamva dzina la Dotiro amadabwa. Mifunda ya ku Malawi kapena ku Africa imayenda iwiriiwiri. Ambewe abale awo ndi Anyoni, Abanda ndi Angozo omwe wasiwande, Aphiri ndi Ajere. Imayenda choncho mifunda. Ndiye kuti Amalunga abale awo ndi Adoti. Ndiye panabwerera Dotipo. Oho. Yayi, zabwino kobasi. Ndiye mukandifunsa kuti zamayimbidwe ndinagwamo chotani, ndinamumva Bernard Kwilimbe akusewera show ya pa Teen Beat. Inali programu pa MBC Radio 1, imabwera masana cham'ma 1 o'clock. Pompanga introduce, amene anali a Patrick Khoza ankampanga introduce, ananena kuti he is a teacher by profession and a musician by inclination. So ine, I am a broadcaster by profession and a musician by inclination. Chichewa chake titero. O, ndi chizungu, eh? Chingerezi chimenechi. Ah, chabwino. Now tikambe zambiri ya zoyimbayimba ndizozoti mwakhala muli mu industry imeneyi kwa nthawi yatali kwambiri, mwaona zambiri zikuchitika. Mwina mbiri ya zoyimbayimba za ku Malawi njotani? Kunena kwake ndinene kuti patokha ngati dziko sitinayambe music mokhazikika ndi mozindikira chimene tikufuna tichitsate, chifukwa choti ndi mmene kunalibe civilization yoti kubwere zinthu ngati mawayiresi kunoko, tinali otsalira kwambiri, chifukwa nthawi imeneyoyo tikamvera wireless timamvera Lusaka Radio Station ya ku Zambia kapena Chichewa Channel ya ku South Africa kapena Radio Nampula ya ku Mozambique. Ndiye chifukwa chakupereweredwa kumbali ya mawayiresiku, kumvera nyimbo kunali kovuta. Ndi chifukwa chake music yathu inakhanga tinayamba pang'ono ndi pang'ono kumapanga build up nthawi imeneyo, chifukwa choti Amalawi ambiri amakagwira ntchito ku South Africa, amabwera ndi nyimbo zochokera ku South Africa. Komanso panali woyimba ena aku Malawi kuno amene amakagwira ntchito ku migodi ku South Africa. Akapita kumene kuja, pobweranso amabwera ndi sound ya ku South Africa. Nditchulapo ngati oyimba ngati Atayero ndi anzawo Akapiye, anali Amalawi koma amakagwira ntchito ku South Africa ndi amajambula malekodi awo konko. Ena amajambula nyimbo zawo ku Zimbabwe. Ndipereka chitsanzo cha Ndiche. Ndiche amayimba ndi Cowboys Phondo mugulu limene limatchulidwa the Nyasaland Cowboys. Atapita ku Zimbabwe kukajambula nyimbo, pozichemerera amazichemerera kuti "Ndiche mu Harare". Linasanduka dzina anthu, "Ndiche mu Harare, Ndiche mu Harare", chifukwa choti anakajambula nyimbo kuti ku Harare. Kumene kujanso sound imene imayimbidwa imakhala yosiyana, chifukwa Ndicheyo amayimba chamba chimene chimatchulidwa Hawaiian tune. Gitala ija amayimba ndi botolo. Chifukwa pali masitayilo awiri. Hawaiian tune yo imayenda ndi botolo, ndiye palino kuyenda ndi botolo kwa American jazz. Bandi ngati Mikoko Brothers Band, munali Amasauko Golod amene amayimba gitara namba 2, amagwiritsa ntchito botolo, koma style yawo ndi Hawaiian tune ndi zosiyana. So you can see kuti ma influences onsewa amabwera pa Malawi music. Sikukanakhala kophweka kuti tibwere ndi chathu chotionetsa kuti Amalawi ndi yawo. Ya trend imeneyo jambula kunjayo inapitilira. Pali oyimba ambiri ndithu amatenga zakunjako. Ndiye ngakhale m'midzi oyimba opanga timabanjo tawo akafuna kuimba amatenga simanje manje ya ku South Africa yomwe ija. Chifukwa simanje manje ija ubale wache ndi mbaqanga music ndi zonse ndi ma South African music genres. Ngati mbaqangayo anayambisa ndi West Nkosi ndi gulu la the Makona Tsoshe Band. Inabwera ngati music ya street, bubblegum music. Tikati mbaqanga, tikutanthauzira kwake ndi poor man's soup. Panali supu wotchipa ku South Africa amene amakwanisa kugula anthu ovutika. Anthu operewera mthumba. Ya, ndiye chifukwa choti music imene yoyo inali ya mu street yoyimba aliyense, anayitchula poor man's soup. Influence yonseyo itabwera inathera kuti? Ku Malawi kuno. Ndiye mmene tinayamba kumakhala ngati tikufuna tiziyimba zathu. Timaziyimba zathu zija kutsatira zakuti zakonko ku South Africa. Ndiye zaka zina kunadzabwerano chamba chimene chimatchulidwa kuti benga music, choyimbidwa ndi anthu aku Kenya amtundu wa Chiluo. Kampani ina imene mapanga marekodi nthawi imeneyo imatchulidwa Kanindo. Ndi nyimbo zija zitayamba kutchuka all over, zimangotchedwa kuti nyimbo za Kanindo, koma music imene ija ndi benga music. Influence ya music imene inso ku Malawi kunonso inatani? Inativuta. Like Alan Namoko uja, music yake yonse yoyambirira ija zinali nyimbo za Kanindo. Ine nimayiziwa kuti ayi, Joyce Odhiambo iyi, ni Morris Jaoko iyi, Mary Adongo, chifukwa nyimbo za masiku amene zimakhala ndi mayina awo batizo: Vincent Otieno, Nyangi Omaki, Christopher Monyonjo. Anali mayina a nyimbo zimene zimabwera nthawi imeneyo, zonsezo zinali kuno. Ndikukumbukira 1978 panali bandi inake pa Thyolo boma, timayibecha pansika, yochokera kwa Machuwana, imayimba nyimbo imene anangoyetembenuza kuchokera ku Kanindoko, koma nyimbo inatchuka kwambiri. Mwina munamvapo: "John bwerera umalize pasalapa, abambo wako anathyola mwendo pompo." Mmene ikuyenderamo ndi nyimbo yoti mayimbidwa muchinenero chakukenyako. Timangotenga chuni tikumayikira Chichewa. Ndi music yathu kuti pange develop zakhala zovuta chifukwa cha ma influences obwera. Ndi kanthawi kena kunamba kubwera nyimbo za Chizungu, a Jimmy Cliff ndi anzawo amenewa. Timamvera ife "Hard Road to Travel", "Beautiful People, Wonderful World", "House of Exile", "Rivers of Babylon". Nyimbo zimene zija zimabwera no kuma secondary school, ndi kumene timamvera nyimbo zimene zija. Eric Donaldson, album yoyambirira "Cheerio Baby" ija, zimene zija zimatipeza mmasukulu. Ndiye pa holiday mukapita kumudzi kokapuma, umati, "Ah, ndikangobecha nawo dansi." Ukabecha ya Chizungu, onse amasiya kupina ali aku secondary angobecha masolo. Nyimbo iliyonse ya Chizungu kale matchulidwa kuti nyimbo ya solo. E, kuvina sitimati kuvina, timati kudiga solo masiku amenewo. So zimenezo zimapangitsa kuti tikhalebe muchilendo ndi music, kumalephera panga develop patoka. Nkhondo ili nkati yolimbana ndi benga music ija, ndi kumene kunayamba kuvumbuluka anthu ngati Daniel Kachamba 1972 73 ndi album yawo yotchulidwa Maliro a Kachamba. Munali nyimbo mmene Modala Sofia amwe Begamani, Maliro a Kachamba. Pamene pono tinayamba kuona kuti ayi, Amalawi tayamba kutani? Kubwera. Of course panali woimba ina ngati achina Baton Hali amene ankavuta ma 50 chakutimo, Cheka Usale kumaso, Gerard Wayawaya, amenewo anabwera koma sanafike ndi moto ngati mmene anafikira Akachamba. Kutuluka mwa Akachamba kumene kumatuluka Joseph Nangalembe kuchokera ku Chirazulu. "Ndinapita ine ku PIM", nyimbo inavuta kwambiri. Amaimba, "Ndinapita ine ku PIM mama, ku PIM ndapeza mkazi wokongola, wokongola wandibera ndalama zanga, Hilida wadya wani." Ndiye inadi adiwani ndi Hilida wache 1974 ndimene natekeza. Tsono chimene chinachitika chinali choti atajambula Joseph Nangalembe ku MBC, anamujambula anali Amekasi Munthali ndi Asanderson Chole. Chaka chomwecho anabwera Gidesi Chalamanda kuyamba kwa kuyamba nkumujambula, koma sanatchuke. Onsewo anali akuchera. Koma Gidesi sanatchuke nthawi imeneyo chifukwa Nangalembe anavuta kwambiri. Panalinso nyimbo ina amati "Mwambo". Aya, akuti akazanga wasaziwa mwambo wa mbalemu. Kansima kama mawaka ndi kansima kakuchiseko kodi abambo okha. Zinavuta kwambiri nyimbo zimenezo kuyamba kumaonetsa kuti tikubweramo, ndimene kumatuluka timagulu tina ngati Mitoji Brothers ija inaimba kalakanga simba eti kalali jusi tinatamagana kwetata tina mawu chiwa cholupuso kukawa chiwa lupuso kujigala wasope wene ndende ulamawo. Anavuta anyamata amene kuyambira ma 75 mo kumabwera 77, ma 78 onsewa mpaka 1980 ndi pamene panathera Mitoji Brothers Band. So you can see kumene tikuchoka ndi music yathu. Awa magulu ndikunenawa ndi ma individuals amene amayimba kugwiritsa ntchito man made equipment, komano mabandi oyambirira amabwera ku Malawi ndi amayimba jazz. Kunali magulu ngati the Jazz Giants. Kungolimva dzina lokhalo ndikuti ndi zachani, za jazz. Ndiye tayenda mwamtundu otero kufika pamene no timaona kuti kuyamba kubwera mabandi ambirimbiri, koma mabandiwo ambiri mukapita ku show kwawo amayimba nyimbo zokopera. Bambo MBC Band mati katizimbe nyimbo za Banewera, kumati abale ndi m'bale wanu iyeyi. Reggae ija kumatuluka iyi yonse, imbani zathu go, tiyeni tipange develop music yoti tiziwike nayo ngati Amalawi go, chifukwa mabandi amataya nthawi kupanga practice nyimbo zobwera. Chabwino, tisanapite patali kwambiri, tikakumbukira bwinobwino m'mbuyomo, kunali oyimba ngati Kalimba komanso oyimba ena ndi ena amene mbuyomo amakwanitsa mwina kuimba nyimbo ku Malawi kuno nkupezeka kuti ayitanidwa ngakhale m'mayiko akunja kukayimba kumene kuja, ndikukasangalatsa anthu. Akapita kunja kuja amakayimbira anthu akunjako. Pamene tikaona masiku ano, mukamva kuti oyimba wa ku Malawi wachoka kuno wapita ku UK kukayimba, ndiye kuti ku UK ko akayimbira kagulu ka Malawi kamene kasonkhana ku UK kuja. Mwina zikutivuta pati kuti tikanike kutenga nyimbo zathu zakuno ndikuzipititsa kwa anthu m'mayiko akunja kuti tipite international bwinobwino ngati mmene zimachitikira ife timamverera kuno nyimbo za anthu ochokeranso m'mayiko ena? Mukapereka chitsanzo cha Kalimbayo ndi mabandi ena amene amakayimba kwa azunguko, samapita ndi zawo Malawi, amapita ndi za kwa azungu konko. Koma chifukwa choti azungu anali sanadziwe kuti Africa ali ndi chani, amalandira iwo aja chifukwa chongoti anthu akuda akupanga zimene ife timapanga. Komano vuto limene lakhalapo kuti panopo ukapita ukayimbire anthu ochepa ndi chifukwa choti no kwa azunguko anazindikira kuti timangobwereza zimene iwowo amapanga, so satipasa attention. Chikufunikira nchoti tifukule zimene ndi za Umalawi zobisika, tipite nazo kumene kuja, mzungu akatsatira. Koma timapita ukayimba za mzungu imweyo. Ndiye panopo mzungu janaona kuti awa ife tinazisiya kuzipanga izi, iwo akuzipanga izi lero. Problem imene mwanenayo ndi problem yayikulu kwambiri imene yatichinga kwambiri. Natchula za Alan Namoko pano. Mukudziwa kuti Namoko anakayimba ku Helsinki ku Finland? Zimene ankakayimba ndikumombera nazo m'manja ndachimwene chepowera chekutambala analambuyanga kale make mbwiye kukhala sichoncho. Zimene zijamayimbira mzungu nkumamugulira zokumwa imwa zozizira kuti azimwa. Chimene mzungu amafuna kuti atipase nacho ulemu ndi chimene iye sakuchidziwa. Koma tikapita kwa mzungu ndi chimene iye akuchidziwa kale, amangoti, "Shut up, mulibe zochita pano." Nkhondo imene kufunika ndiyoti tifukule Malawian music yeniyeni. Kuno kuli magule, sindikuwuzani, magule mtundu osiyanasiyana. Ulendo wina ndinapita ku Chitipa, tinagona pa maliro, tinamagona mgalimoto, koma nyimbo zikayimbidwa mnyumba ya maliro. Ine natuluka galimoto mja, ndati, "Uzuzu ulume ulume," chifukwa ndinapanga discover kuti hey, ndikuzimva kuno zinthu zachilendo. So we have got a lot of traditional dances ku Malawi kunoko, koma we are not putting them into usage. Chifukwa ndimafuna ndibwere kumene, chifukwa mwafotokoza kuti mbiri yathu ndithu kwambiri takula tikutenga zamba kuchokera kumaiko ena, zimene zotivuta kuti mwina tizipange discover tokha. Pano akatswiri apange zotani kuti music yawo imene akuimba ikhale ndi identity, ikhale ndi umwini wakuti nyimbo zimenezi zochokera ku Malawi? We should go back home. Music tikatenge kumudzi kwathu, tisatenge pansewu. Ma traditional dances amene tili nawo aja, tiyeni tiyamvetsere, tione. Ndimanena kuti magule ngati aku Southern Region kuno ndofananafanana time signature, koma amasiyana chifukwa cha mtundu wa ng'oma zimene zikugwiritsidwa ntchito. Ndiye zimene zija tikafuna kuzipanga fuse ndi ka jazz pang'ono, chifukwabe kuti tigulitse music yathu kunja, sindiye kuti ngokhaliratu Chimalawi chonse, chifukwa kunja kobe kukakhala ena amene atakayembekeze kuti tiyimbabe koti akukadziwa. So chizungu chake apa tigwiritse ntchito kuti tizipanga fuse ma traditional dances athu mu zamba zimene zingabwere kuchokera kunja. Rumba emanated from French jazz, mbiri imanena choncho. Komano anafika Makongolese aja poiona kuti tikamangozimba zimenezi zimene zinabwerera zivuta, ndi kumene kunabwera ma fusion ngati ndombolo, shamukwale, kiliwazenza, kinzombo, mutuwashi. Zimene zija ni ma traditional dances akwawo kwa anapanga fuse ndi rumba iji. Ndi chifukwa chake mukazaona nyimbo ya ku DRC, munthu akukuwa shamukwale yayapesa mbongo yakawilikili mama shakukuma pesa mbongo yapo bingai yapesa mamaye, amene uja ngomutenga, amene uja timamutchula atalako. Amene uja ndi rapper munyimbo zimene akuimba zija, ndiye kuti akulamulira kuti nyimbo ija ivinidwe mastepe ati. Amene. Ashamukwale ija zimene amapanga iwo ndi zimene zozo. Ndiye ife titayika manganje ngati kopangira fuse, tisuntha ndime ina. Chabwino, pomaliza mwina mungakhale ndi mawu amene mungafune kuwasiyira anthu amene akutiona pano, akhale mawu otani? Mawu ndonena kuti east or west, home is best. Ukatchuka ndi chakwanu umalemekezeka, koma ukatchuka kwa eni yake umatukwanidwa kuti angokopera, chifukwa olo ukopere sufika pa ma standards amene eni yake wamafika ngati pa chinthu cha original. So zathuzi ndi zapamwamba kwambiri. Yesayesani mupite m'midzi mwanu mukaone magule. Ineyo kale ndikamuona Kamuzu akumakhala pa stadium kuonera magule tsiku lonse la thunthu, ndinkati, "Ah, ndala iyi alibe zochita." Koma by and by ndinaona kuti gule aliyense amakhala ndi kachilendo kake, ndi zimene zimampangisa Kamuzu kukhala pa stage nthawi yayitali akuonera magulu, chifukwa amaona zinthu zosiyana mugule wina aliyense amene watani wabwera. So let's go back home. Ndikuyamikeni kwambiri kuti ayi, munatenga nthawi yanu kuti makamaka mutidziwitseko zina ndi zina apa. Ndiyamikire kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo.